Zinniki amol ól asé, Kuran edde hádis mutabek zindigi gorá foittó. Kintu aññí edde one Bangladecór mazé aiyóre Kuran edde hádis mutabek amol nogorí, aññí edde one zena loiyóre mubtala ói giyói, aññí edde one hárami bebecá loiyóre mubtala ói giyói, aññí edde one oinno oinno bebecá loiyóre mubtala ói giyói, aññí edde one sóori loiyóre mubtala ói giyói, aññí edde one zodi endilla najayez ham loiyóre mubtala ói de óile, Kuran edde hádisore zodi fiddí félai de óile, aññí edde onor iman ziyán asé yían nobasibó, aññí edde onor iman ziyán asé yían durbol ói zaibói. Óibo ki noóibo ze? Óibo. Tóile aññí edde one Arkan decóttun Bangladecór mazé Bormar zalem ólor zulúm bordac gorí nofarí, iman basai nofaríyore híjorot goijjí de yían, aññí edde onolla bóliyore e amol yían noiya amol noó, yían sáhaba ekram óle yó goijjé, huzur sallallahu alaihi wasallam nize yó nizor nái háça dec Mokka Córif ziyán asé yíanottú ki goijjé ze? Híjorot goijjé. Sáhaba ekram huzur sallallahu alaihi wasallam só Mokkattún tinbar foijjonto híjorot goijjé. Hobar ze? Tinbar. Hábcar mikká duibar híjorot goijjé, Modina Córifor mikká ekbar híjorot goijjé. Tóile añára Ruáingga ólo e Arkanor zobin ziyán asé yíanottún zalem ólor zulúm bordac gorí nofarí, iman basai nofarí, prai sairbar foijjonto híjorot goijjí. Hobar ze? Sairbar. 1784 mazé ekbar híjorot goijjí, 1942 mazé ekbar híjorot goijjí, yárfore 2017 mazé ekbar híjorot goijjí, abar 2024 mazé aiyóre ekbar ki goijjí ze? Híjorot goijjí. Kiyór harone? Zalem ólor zulúmor harone. Tóile sáhaba ekram ólore beiman óle hondilla gorí zulúm goijjé de onorá buzít faribán, onoráre muktosor diyan ekkán wakiya hoói. Hozorot Umor rodiyallahu taala anhur hélafotor zomanar mazé ek motto Hozorot Umor rodiyallahu taala anhuye Hozorot Habbab rodiyallahu taala anhure lot faiyé. Etukkúnor mazé Hozorot Umor rodiyallahu taala anhuye Hozorot Habbab rodiyallahu taala anhuttún fusár gorédde, "Ó Habbab, ebtedai Islamor mazé musolman ól ónor fore tuáñre beiman óle, kafer mucrek óle keéngorí zulúm goijjé, añáre ekká boyan goró na." Eén zettót mazé hoiyé, etukkúnor mazé Hozorot Habbab rodiyallahu taala anhur sokór faní eri diyó giyé goi, sokóttun faní bajar goi. Hozorot Habbab rodiyallahu taala anhuye Hozorot Umor rodiyallahu taala anhure hoódde, "Ó Amirul Muminin, beiman óle añáre keéngorí zulúm goijjé de yían aññí onore zubane buzái faittám noó, one buzít faribán. Añár fiçor bazu zibá asé uggúa zodi algai soón de óile, beiman óle añáre keéngorí zulúm goijjé de yían one zanít faribá." Eén zettót mazé hoiyé, etukkúnor mazé Hozorot Umor rodiyallahu taala anhuye zettót mazé Hozorot Habbab rodiyallahu taala anhur fiçor bazu algaiyóre saiyé, etukkúnor mazé saádde Hozorot Habbab rodiyallahu taala anhur fiçor mazé háñddi baade gustó no deké, nauzubillah. Hozorot Habbab rodiyallahu taala anhur fiçor mazé háñddi daházar ki nái ze? Gustó nái. Etukkúnor mazé Hozorot Umor rodiyallahu taala anhuye fusár gorédde, "Ó Habbab, tuáñr fiçor mazé háñddi baade gustó kiyá dahá no zar, tuáñr fiçor gustó hoçé giyé goi?" Etukkúnor mazé Hozorot Habbab rodiyallahu taala anhuye hañdi hañdi sokór faní zari zari Hozorot Umor rodiyallahu taala anhure hoódde, "Ó Amirul Muminin, beiman óle añáre goit-goittá oinor holar uore uiddaga goríyore neçai rakíto. E oinor hola inore añár jisimor rokto loiyore nifai felaito." Tóile ekka ekka zulúm goijjé náki bicí zulúm goijjé ze? Bout bicí zulúm goijjé. Endilla zulúm gorónor harone sáhaba ekram óle zulúmore bordac gorí nofarí nizor nái háça dec Mokka Córif ziyán asé yíanottún tinbar foijjonto híjorot goijjé. Yar baade yó Hozorot Ammar bin Yaser rodiyallahu taala anhur wakiya onorá zano. Hozorot Ammar bin Yaser rodiyallahu taala anhu, Hozorot Ammar só Hozorot Yaser, Hozorot Sumaiya rodiyallahu anha, maa fua tiní zon eksáñte musolman óiye. Musolman ónor fore e Mokka Córifor zalem óle, kafer mucrek óle zulúm gorá cúru goijjé. Zulum goitté goitté Hozorot Ammar roziyallahu taala anhur baf Hozorot Yaser roziyallahu taala anhure zulum goríyoré duniyaittún céc gorí félaiye, nauzubillah. Yar baade zulum goitté goitté Hozorot Ammar roziyallahu taala anhur ma Hozorot Sumaiya roziyallahu anháre yó zalem ókkole zulum goitté goitté duniyaittún céc gorí félaiye, nauzubillah. Yar baade Hozorot Ammar roziyallahu taala anhure hoódde, "Ó Ammar, tui zodi kolima zibá foijjós kolima yó uggúare firai no doódde óile, Muhámmodore zodi hóram no hoódde óile, Lat edda Uzzare zodi bála no hoódde óile, toré yó tor maa bafor moto zulum gorí gorí duniyaittún céc gorí félaiyum. Tui zodi endilla firi no aiyódde óile, toré yó zulum gorát tákiyum." En hoóiyoré Hozorot Ammar roziyallahu taala anhure